Ani abo saka ani bwkha se tamo hai phai o tomar jana amtwi khe mantwi ani. Khub dukho nangkha ang, ani jaga se kwrwi, ani bwkha no nani jaga kwrwi, amswk jaga. Hinkhe lukurok khwnai mankha na Omor Chakra Soitoranjan Debbarmani bwkhani kok eba bini kha dukhu nangjakmani kok. Tamgwi bo kha dukhu nangjakha, tamgwi bo mokolni mwktwi sokona nangkha. Phaidi chini Kok TV tabuk sukrubui sai khwnarino naitongdi puilani simi paithak jora Omor Chakra Soitoranjan Debbarma bini mokolni mwktwi tamgwi tini koknani nangkha. Phaidi o kokrokno saimalai hana. Miya 6 tarik 10 mas 2024 salmarini salo Pakla bazaro dugan khlaiwi cement phalnai, rod phalnai eba bo khoroksa master chakri retire wngwi phaiwi bo tabuk obo hai kheno cement tai rod tai twk karai obo hai kheno kwbangma manwi naharwi bo lukurokni bagwi manthokma jinisno phalwi tongmani. Phiyaba Omor Chakra Soitoranjan Debbarma bo agio police chakri khlaiwi phaijak. Oboni yagulo bini sak hamya kisa wngmani bagwino bo police yakarwi bo master taisa khlaimani. Phiyaba master khlaimani yagulo tabuk master retire wngwino bo tabuk lukurokni bagwi manthokna jinis ganao mankhe bo chao. Obo hai kheno bo retire wngmani yagulo bo dukan khlai tongo, cement tai rod tai oro bo tongo dek karai kwbangma lukurokni manthokma jinis nangwi tongmani jinisno bo phalwi tongo Omor Chakra Soitoranjan Debbarma. Paithago Pakla bazarni thik biri phang tolao Mahadev mukti kaisa tongo tai borokni o je Pakla bazarni bazar committee ni secretary president borok salaiwi akonwino meeting khaiwino obo hai khe mukti no laisinai chwng o biri phang tolao tai toniliya imang rogo bo sajagwi tongo hwnwino borok o jagani mukti no mondir kwtal tangwi obo hai khe nornani hinwi kok rwlaimani bisingtwi. Phiyaba secretary bai kok banglaikha Tomol Debbarma. Phiyaba oroni Tomol Debbarma hinkhe bo khoroksa bazar committee ni bini oro dugan kwrwi phano bazar committee o bo membership najak member hinwi bo aro tongwi tongo committee o. Phiyaba Tomol Debbarmani mungsa dugan kwrwi. Bo hinkhe tir muthungo tai jandi muna muthungo tai juwa thungo. Obo hai borok sinimung bini. Kwbangma borok sao bo obo hai belai kheno samung hamya khai tongo hinwi kwbangma lukurokno sajak obo hai hinwino. Phiyaba paithago o je biriphang tolani je mukti no nornani hinwino borok kok lai tongmani bisingtwi oro bazar secretary je bini mung hwnkhe to Rajesh Debbarma. Bo baino kok banglaikha Tomol Debbarma. Bo bai kok banglai paimani yagulono Omor Chakra Soitoranjan Debbarma bai kok banglaikha Tomol Debbarma. Phiyaba Tomol Debbarma bo kok bangwi bumani karon wngkha Omor Chakra Soitoranjan Debbarma no khoroksa borok swngkha, "Nwng le oroni mukti no norna da?" hin. Phiyaba Omor Chakra Soitoranjan Debbarma hinkhe bo hinkhe Christian, kintu bo Hindu ya. Hinkhe Omor Chakra Soitoranjan Debbarma saka, "Norna khe bo nordi, palsi norna hinkhe ba norlaidi, ani ba tamo, norok norkhe bo norjakha," hinwi no Omor Chakra Soitoranjan Debbarma o kokthai samung baino bono chaya swnambwi Tomol Debbarma bono dogano habwi bono bukha Omor Chakra Soitoranjan Debbarma no. Bukha Pakla Bazarni khoroksa themrang Tomol Debbarma bono dogano habwi bono bini dogani je patta hinwi kaisa phaljak tongmani, o je rajmistri khainairokni je luharni manwi, abo baino bono buwi tabuk bara bekereng sariwi ton tonikha. Tabuk bo belai kheno sak kosto wngjagwi tongo Omor Chakra Soitoranjan Debbarma. Phiyaba Omor Chakra Soitoranjan Debbarmani boyas tabuk bini 63 boyas choliwi tongo. Phiyaba bwswk Omor Chakrano yak tisakha. Phiyaba agio Omor Chakra Soitoranjan Debbarma je Tomol Debbarma songno onek chubamung chubakha, onek khe bini baisongno chubamung rikha, onek borok saktariwino tongmani parani borok ba tei gusti kwlai tongba hinwi. Phiyaba tini borokno kaham khaina nai tongthani, borokno kaham khai tuthanino tini Omor Chakra Soitoranjan Debbarma majra berwi ereng ereng kokthai samo baino bono chaya swnambwi tini bukha Omor Chakra Soitoranjan Debbarma no Tomol Debbarma. Phiyaba Omor Chakra Soitoranjan Debbarma bo thanao kunu case khaiya hinwi tongmanino, phiyaba bwsajwk song tongwi manliya, bwsla song tongwi manliya, tini Koilampur thanao thangwi borok case FIR khlai rikha Tomol Debbarmani mungwi. Phiyaba tabuk Koilampur thanani police rode romno, tomolno, bwsajwk majra rino, obo hai khe ereng ereng bumani eba boyasko khoroksa retirement borokno obo hai khe yak tisamani tabuk police rok bwswktwi majra rino, obo tabuk nasinglai tongo lukurok tai borokni nukhungni bwsa bwtwi. Nai naidi Omor Chakra Soitoran Debbarma bini mokolni muktwi sokorwi tamo kok sai khwnarikha. Video report, Chini Kok TV. Omor janam twi khe mantwi ani. Khub dukho nangkha ang, ani jaga se kwrwi, ani bwkhano nani jaga kwrwi, aswk jaga. Kaka, je nono miyao je khoroksa borok je bo hwnwi khwnamani, ba tamni bukha, kothoma tamo puilani simi sai khwnagari. Abo khai amtwi se. Ang bo wngkha o, gangla paina thango. Nai thangkhe o Rajesh, baina Rajesh bai khe nini borok kok banglai tonglai hwnkhe mwtai sani da bwtwi da. Gang aphuru thaisa sai rwkha tamo hinwi mwtai bo dol sena khai sato ta abo tamo tongla hinwi masa abo ano se nwng tamo challenge nai, ahai nai, tamo bo ang bai tamo nai, amtwi kwbangma kok salai kha abo. Adi khe ang bo aro lai thang, alo thangwi dogan thangwi ano bo bui tong kha. Tamo mwtaino senani bisingtwi abo kok banglaimung. Abo bahai khe kok bangkha? Abo aro biriphango kaisa mwtai tonglai, chini kotha pathorni mukti rok ta. Abono salainani hinwi bo committee salai khe, ang to bazar committee bo kwrwi. Ang ekmatro dogan simi twi tongo. Tak se committee habla. Aphuru khe bo Rajesh bai, baina Rajesh bai wnglai kha ta, senantwi kok banglai hwnkhe. Tam se ang keboni kiriya, jate pote rok hinwi salai kha. Nono boro boro bukha tamo? Ano oro kaisa nangkha, hwnkhe tei oro rogo dukhu mankha, ta. Tam bai bukha? Tamni abo khe to ko paka lepama kwrwi da. Ar ko loha hai, ko papa ko si aluminium double pata, pata. Pata, pata rok nangbai khe ta. Abai bu. Abo khe tisaini boliya, abo wngkha na, abo hai khe lom lom lai kha, ani dogano pharma rok tongo abo. Abono romwi bolai kha. Tabuk ni sori khe bobo hai wngkha. Tak sori khub serious, ekdom kok sakai kosto mano. Tamo rok bai bukhano nai yak tisaile? Yak bai khe oro khe bukha, yak bai. Hai khe nanglai kha, tei kamtwi gudar nanglai kha, abo nanglai kha. Risum rok rikha ta na? Dei. Hwnkhe bo onek 10-12 minute moto tonglai kha bwle, domphre laiwi. Nono tam bazar hinja? Pagla bazar. Nokni Pagla bazaro ki committee rok da sa, abo je mwtai senani mondir senani hinai? Abo le committee rok siddhanto khaijak hinwi khwnao. Committee ni secretary sabo? Committee ni secretary khe chini bagna Rajesh ta. President khe? President khe bagna Dulal wngmano. Borok khe bazar ni committee rok. Committee ni. Secretary president na? Nwng agi o tamo khlaimani? Ang agi to ekjon sikhok sa, PMC o master khai tongmani hwnkhe ang. Erpore ani chwrai masa B.Com pass khai bekar tongma, bini license bai khe ang cement rok, rod rok phal tong tai kho. Hwnkhe ta khe ang bo niji job paikha, ang pension thangkha. Hwnkhe bulai, bunai bai khe nini kunu dusman nogo bahai rok? Kwrwi, amtwi kunu kwrwi. Bo ani bwsa busuk hai, bwsa khe pusi tongma hai se bono. Ebo nok gana gana bo bai tonglaio. Amni kunu dusman amtwi ang dharona khaiya da. Hwnkhe bo jomtwi wngkha nang abo jibono kolpona bo khaiya. Bini boyos rok khe bwswk wngkha? Boyos wngkha na 30 rok, 31, 32 rok wngkha. Mung rok khe bini tei para rok? Para khai to ang bai nok gana gana ba, chini Moklam pari, hwnkhe bumung khe Tomal Debbarma ta. Ga chwraino, abo onek, chwng bono help bo khaio agi, bini wngkha song, bini baisong rok, ang nogo tongwi rok porikha, hwnkhe tei bini babu bo agi bono onek jaga basi rikha ang. Agi bini babu, ulo ses mote ang nang manliya, ang bo tongsong maya bwla nogo. Se mote khe bo paikha. To o chwraino le nwng agi chwrai phuru tamo tamo chubamung khai aswk? O chwraino to emni bono to personally bhabe to chubachu khaijakya kho. Gai bono jekon japhano ang amtwi kaham rok, hamya rokno uansukya ta. Nwng bebsa khaidi, kaham khai di, atwrwi rwla ang bono sob somoi sao. Develop khaidi, nini bwsa bwtwi kaham poridi, abo rwla ang sao bono. Ei, bo jomtwi khe ano buma nang abo jibono phano kolpona khaimaya. Abo tei ang tam dukho nangkha. Ani bwkha muktwi kwlai tongo, ta buma bupha khe ang ni jibo amtwi khe phaimani bwla. Tam bo, ani abo saka ani bwkha se tam hai phaio, tomal jana amtwi khe mantwi ani. Khub dukho nangkha ang, ani jaga se kwrwi, ani bwkhano nani jaga kwrwi, aswk jaga. Niji ano chuki saka rogo, Langta khe thuri tono bono agi. O chukisakra o langta khe thu hai. Tei bibi no bo a nogo, bibi ko tongo, a bibi no a nogo tongo, madami rikha, ako rikha, aswk khe tukha bono. Bo amtwi khe ma kha ang bwkha nangsukha ekdom. Ano nwng thana rogo thara thangkha sara sai. Thana thangkha ang, thana thangkhe bini bumung kuno case rwya ang, thana ano amtwi khai sai kha. Hwnkhe aro police rok no tamo sa? Aro khe chwng understanding khai rw ani sao tei ko. Hwnkhe borok phailai khe ano swngbai khe ani report langkha. Ang o duita no kok sao tamo, ang amtwi samani bo ano goi, ang sakha ta bono ko, abo dol sena hwnba ba abo tamo khonai tong mane. Abo bai sa ano bo wngkha ang tei tang hani. Ako sakha. Je bunai ni jati gosti re phara phaikha nono naiphainai rok. Je bunai jati gosti mane bini kaka masa phaikha phungo phaithang. Tam sai kwlang. Bo khai doctor naijak phaikha di sai kwlang kha tai. Doctor rok naijak phaikha di ulo jang no tanglai. Naijakmani pore. Naijakmani pore. Hwnkhe ang hai sakha ta, doctor naijakna puisa rok to chwng nangya. Chwng naijakgana. Hwnkhe to doctor hwnkhe yang khaksa samani abo ta no simi hwnkhe kok sakha je kosto wngo. Nini mung hwnkhe? Ani mung khe Sotoranjan Debbarma. Ang elaka o aaj porjonto kaisa walaima nok phunuk rima hwnkhe ang khe puruskar sinai bono. Ang kaisa walaiya, kaisa salaiya. Ang je somajo je khaina nangmani abo se khai thango ang. Kaisa no boi pai maya hwnkhe ang pai rio, khata pai maya hwnkhe school o brum brum khata pai rio. Ani school swngnai bini Nokhotro bari o. Jamiti bo khata o jata se ang pension thangma pore se. Iko 15 tarikh o ang jamiti box khata pai nani thana nang tongo. Tei onyaino school bo ri tongo ang. Somaj kasa to chini somaj o kaisa khe tisai kasa, tisai twlangna bagwi se chesta. Gam main khe main bepar twi khani bwkha bino tam tikiliya ani bwkha. Kuchuk khe tabuk sai tong tei ko. Obo twi nini nukhungni borok rok tamo salai tabuk? Ani nukhungni borok khai bo ani chwrai rok bo hamya pore kisa misa lekha pora khaikha. Borok bo aino no thana nailaikha. Mane je ain je khaitwi. Eno nokhe thana muchung ha. Ang khai to je borok khaitwi ang bo tei tamo tong ang bo tei asa se kalnai hima hai. Borok je khaimani abono ani soi hwnwi mani na ang. Acha, paithakni jorao tei kaisa kok swngsinai je nono bui tongphuru, o je bazaro, dogano, ophuru kebo kebo tong nugui tong? Kwbangma se, ebo kwbangma. Ebo kwbangma borok tongo. Kebo mana rok. Mana khaio, mana khainai khai, ulo mana khai phuru joto sokok swkak maya bwle. A mana khai khe yang ulo khai tei kotor kotor borok mana khai tei kaklai kha. Kwbangma borok tongo ono. Abo bazar jemon lachimani ang abo tongo jaga kwrwi khe ekjon hamya phano le chikon master le ang bo. Boyos amtwi khe bujakma lachiya di bang khaiba. Nijini busukni soman, wngkha bwsani soman rok bai bujakna nang. Ang niji khub tamo hai wngjakha. Omo khe ang khub dukho nangkha. Niji khai tumani borok rok samtwi khaina hwnkhe. Kun ang bo walaima kwrwi, kun bo kwrwi, ani bo bai kun amtwi kai nwng amtwi ang tang riya, amtwi bo ani kwrwi. Ang bo bai 10 dino waisa bai se bo nuklaiya ang. Nuklaiya bo ba, bini nok to ang phungo dogan thango, school thango, school thangma pore khe ta pension thangwi se ta dogan kaham aswk bwla. Pen, ang thangai phungo thango, 1ta school phaio, sari dogan khulok tongo. Ar bo bai ang kono jogajog kwrwi. Obo khe ang khe dukho nangkha, bwkha khamsukhani. Ang aaj porjonto o area o, iko to, o area tongmani se koto bosor wngkha. Ani busuk se achaikha, bugo paikha wngla kaham. Tabuk nini boyas bwswk wngkha? Ani boyas ta 63 bosor choli tongo. 63. O 63 bosorni bisingo no nini aswk omor ai thangwi nwng tabuk je o bura boyas kalo nwng tabuk cherai bwsa bai yak tisajago. Abo ta ani khaka ma bangkha ta, dukho nangkha ta abo. Niji bo man sonman twi tongo ham hamya phano le. Education department hwnkhe to hamya phano kisa le bui jotono sonman rio. Hwnkhe a jaga se nwng amtwi khe bazar o romphai bujakna hai abo bojak lai khna chinta chinta khai. Ano gothona hai koita rogo wngmani omo? Gothona sal thangkha miya. Sarigo? Sal thang, as thangsiya kho ta. 5ta, 5:30, 6ta hai rok. 4ta, 4:30 amtwi hai. Obo hai time to na. O bunai tabuk se jora twi len phai nai phai no. Nai phai ko. Bihik simi phai thang bai kha, case rok tal lai di, ahai tal lai di. Gaba ang sai miya ang. Ang kono ani amtwi sangbadik bo ani sinjak kwrwi, ani wngkha media person bo ang sinjak kwrwi, ekmatro bo phaikhe ba ang just sacha sanai aswk. Ang bihik khe phungo da phai. Phungo phaikhe. Phung kamtwi kosike thangkha bihik. Bihik khaima second thal thangkha. Niji o mokol muktwi kwlaima nukhe kharwi bwlai borok ba. Ngai Tobe ang kunu salai bini abo to ang ani bwsarok se sai mano sai rok kha ta. Hambai. Dada ni para khai? Ani para khai kobon ta. Ayang agi khai to sodor kata. Hingke nomo tam para kwlai? Omo khai chini para khai Mogla. Nomo ponchayat bobo? Ponchayat Tuihasing bari. Hingke block hingke? Block hingke Poddobil. Thana hingke? Thana Kolanpur. Puila gothona bahai wngkha je miya Pagla bazaro je khoroksa boyaskor bura bujakmani je dugan oro cement phal tongnai je rod phal tongnai bo je bujakmani tangwi bujak kha bo. Abo le ang bo tani thang paikha, buyang kwlaima saimaliya ta ang se. Puila gothona saida man? Ehe. Saimiya. Abo khai ayang no dogan no tongnai rok sini. Nini mung khai? Ani mung Lasan Jila. Oh, para hwnkhe oro no? Oro no uyang o ta Pagla. Pagla para no, ayang no dige ta. Oh, do, do. Emne nwng daily da phai Pagla bazaro? Pura ni phaijak o. Dara. Je nwng phaima. Puila khai bazar secretary bai, a je bekti. A je Tomol hwnmani, tomol nango, tomol da tamo. Abo bai tamo lai tong tesa ni, ang se nogo tongmani, pura amara tikla ni ani, aswk ni goro gotong lai tong tesa ni. Acha, o je gothona khainai, o je bunai, o tomol ni bini background behavior bini bahai? Abo to, bini gotona to abo, o je tabuk mwtai selaini hwnmani twi swnglai do abo. Oh, acha, acha. Aswk, abono hoite nang lai khe. Oh, acha. Hingke aswk je bulaima rok khai ang nukya. Nini mung khai? Ang Suresh Debbarma. Do. Pagla bazar, bazar khai na? Do, do. Acha, miya o je oro Soitoranjan Debbarma je oro cement rok phal tongnai je bujakmani gothona tamgwi? Obo kha ang ayang thangya. Mane gothona khwnaman tamgwi khwna? Nwng tamni khwna kha ta? Iko oro no salaio, Kanmol bai. Tam hwnai? O mwtai sanani twimani thaiya hwnwi borok khai. Sabo? Bokhai to kusa khaye, bokhai tang ula uri kha, uri kha, uri kha. Oh, sabo siya he? O se rok sa. Oh. Bung kha mo se rok sabo. Oh. Hingke nwng hor tamo khai? Cha dogan. Cha dogan. Nini dogan namo? Oh, hingke nwng miya jao bulaima gothona hingke nukliya? Oh, bulaima borai, bulai tongo ang borok sa tongo. Nukliya ta nai rok thangjakya ba? Khobor simi khwna kha ta. Nini mung ki kaka? Ha? Lakhi Sorong. Oh, do. Acha dara, je nongni o je tam bazar himo? O Pakla bazar. Pakla bazar. Nongni Pakla bazar o je miya kaisa gothona gothiwi thangmani, je khoroksa boyaskor je oro cement phalwi tongnai, je bono bu hin khwnamani, obo gothona bahai, nwng o bazar ni tamo? O, ang khe to bazar ni bortomano secretary. Mung tamo? Ani mung khe Rajeshwar Debbarma. Amo wngkha Tuihasing ADC village. Kok hwnkhe mo se, chwng miya 6 tarik, tini 7 tarik mondir sanani kok tongo, chini o bwrwi tongo kaisa mondir, Shivlingo tongo. Hwnkhe abono chwng bazar committee ni uddog jeno oro kaisa mondir tangkha. Hwnkhe oro watwi pamtwi bini manjago hwnwi, chwng uddog tangna halaikha, kok chaplaikha, mwtai no chwngno khulumba, bahai khe oro toninai. Hwnkhe mandok o twlangnai, mandok o tabuk chwng tangkha. Hwnkhe kisu kisu borok ma sasinai, hoito jara Hindu dhorom bolong khe bisas wngnai, onyo dhorom khe bisas wngphano mano, baksa baksa imang sajak o, ani bwrwi phang yarwngo ta kaphik di, khuk twi muchung ta wngo, ano kaisa nirapod asroy jaga ridi. Hwnkhe jokhon ang bazar secretary wngkha, hwnkhe no ang joto chini committee ni borok bai kok salaikha, kok salaimani pore jotono obono jukti rwlaikha, hwnkhe phari chwng bono selainai. Hwnkhe bahai khe senani, abo to somoi ya ani. Hwnkhe ang tabuk tongo, chini Tiprasani Subrai Solong Mothani kaisa tongo, dhormiyo songstha, borok bai malaikha. Hwnkhe borok bai malaima pore borok sao se mano, chwng raida sanai. Bong Gurudev tongo, chini Gurudev no Modhumongo. Hwnkhe bongni sitor saka, hwnkhe er pore bong kokno ang bo yang bazar committee bai salaikha. Salaikha hwnkhe sena bagwi already chwng duibar meeting lai. Hwnkhe meeting man pore senani wngkha tini, tini 7 tarik. Hwnkhe miya thik miya to 6 tarik, miya ati 4:30 rogo ani bai kaisa puja tongo, Moklambari o, a puja o kampai oro phaikha. Hwnkhe aphuru tamo kha, jora de hamya hwnani ang niji to chap maliya. Ang phaima jora o chini no kaisa ani dara ni bwswk no kwlaio. Bo bazar ni meeting ko committee o tongo. Tomal hwnwi, Tomal Debbarma. Hwnkhe bo tamo khai o je bazar committee ni bo chini committee o no tongo. Dukandari. Dukan le riya. Oh. Bo se bekar no. Hwnkhe bo prai 25 jona twi chini executive committee tongo. Hwnkhe er pore hwnkhe bo ano chwng to already dui bar oro tong kwchangni, president bo tongo, club, club. Takhuk salai phuru tongo chwng je 7 tarikh o mwtai senani pura siddhanto chini resolution o abo chwng bill pass khaikha ta kothai. Hwnkhe er pore hwnkhe no miya achomsa bo chini Tomal hwnkha samno swngwi nwng mondir senani. Hwnkhe samno swngwi sena bolte no palni kam palno no swngkha, bazar committee bai chwng salai no mosto khai philai. Hwnkhe ang tei khobor mai kha. Hwnkhe nwng tei khormai le ang saimaliya, ang secretary phano 25 jona no ang sombhob ya saichung khobrani, ani oro president tongo, assistant secretary tongo, tei cashier tongo, chwng char jona, tei tong kwchak club ni kaisa WhatsApp group khaikha, WhatsApp group ang audio message rwdi. Hwnkhe je dino mo meeting bo dino wngkha mo prai jora narom 2-3 tarikh wngkha na, 2 tarikh o meeting phuru no ang sajak, bazar kaisa kham bo ridi, o je mwtai sephuru phai khichuri ta phai ang thung. Kam pura ta kha ta. Hwnkhe borok ni ati tokor bi tokor wng lai kha. Hwnkhe ang saka Tomal, nwng bujo sija thai kok. Tomal khe nini tam kwlai? Tomal khe to ani halok ani daran bwsa. Hwnkhe bo mondir ta sedi. Hwnkhe bazar committee bai joto miliwi se senani wng thangkha ta bahai khe wngnai. Bazar hati wngjak, khetrini wngjak, prosati babra wngjak, dokhina tokhina joto ready. Hwnkhe a somoi bo amo kok tokar bitokar, mane bibhinno dhoroner kok saka ta. Oron bazar ta sedi oko, mondir rok ta sedi. Ate onek kisa kisa kok hamya rok tokar hwnkhe ang bai kunu wng lai liya. Kisa misa tokor tong lai kha. Hwnkhe bujina chesta khaidi hinwi ang saka hwnkhe bo yang bazar phai phai khana. Hwnkhe bazar phai phai kha thik o jaga. Ang khai tongo o si. Ang saichung ma to. Aphuru ang pressure wngwi ang mila khe tongkha ta. Hwnkhe oro thik ani mama no kwlaio. Soitoranjan Debbarma tini je bujaknai. Oro borok gina ma tong aphuru, bo bai tamo kok salaiwi ur ur wngkha ang nahar tongo. Ang nukya wngya ya. Garan hwnkhe ang khna holiya. Hwnkhe oro ur ur wngma pore hwnkhe no jang jang lamang paikha. Hwnkhe teisa Tomal bai ang kok salaikha. Tomal bujina chesta khai. Mondir bwrwi thangni oro watwi pabdi manjak tongo. Mondir o seri ka hwnkhe nwng aro thangwi khulumdi. Ono joto bagwi kaham. Lukun bagwi kaham, bwkha ang kaham. Nwng bul ta bujiya abo saka. Hwnkhe er pore khaino tam tam laikha, engo gurung garang khna horkha. Hwnkhe khwnao ma sotono bukha. Toka salai tam lai, na abo ang nuhuliya. Tomal, Tomal bukha ta? Tomal bukha hinwi salaikha bu. Hwnkhe ang aro bwsai tongkho. O somoi khaino ang chini yango takhuk bwsajak bo wngkha Somores ani secretary bono ang phone khaikha. Dadula president bono ang phone khaikha. Twi phone khaiphuru hwnkhe no kisu borok ano yang kuri tongkho. Ang khna hoya, ang khna ho ano mention riwi kuri hwnwi ang saimaya ta. Hwnkhe er pore kheno ur nang laikha. Abo hwnkhe teibo ur nang laikha ta. Hwnkhe borok tamo kok salai bulaikha. Hwnkhe bwtwi kok sai bulaikha hwnwi ang kaisa borok swngkha hwnkhe bo je mama soito ektano kok sapo. Bazar ni committee local rok club rok joto se miliwi mwtai khe nangkha ba. Nwng le te tahai kutuk tong ba hinjani se kok thekrang lai. Aswk hima bai no. Te a dukan pato thangwi te kok bang laga saimi ang je khnama ta aswk. Jehetu ang o mato tongo, a dukan bukhuk mato ang khnaliya, sobdo khai khnaka. Ga aswkno gotona. Acha. Nini president khe sabo bazar committee ni? Bazar committee president khai to sini oro ni Dadulal no. To tong boro? Oh, bo tongo, kaisa tongmani. Tei yango chini ang yagra tongo, kono. Assistant secretary. Oh, bo yango mo kaisa bazar committee. Hwnkhe yang chini dara tongo, dara NLG retire bo khai tong kwthangni president. Hwnkhe oboni bisingtwi tabuk je norokni je Pagla bazaro je omo hai kaisa gothona gothi thangmani ba bono bunani swkang ba boi kok sanani swkang je norokno kunu kaisa ang bunani ba hingnani hini norokni thani kunu bo permission nawi de bo buman kwlaina? Na, abo to je kunu gothona nang thai phaikha. Ang bai kutuk lai kheno bo dukano hap phaikha, uthek kwnwi kwtal aro borok tongo, 20-25 jona tong bazar kutung tongo. O bisingo je mama soito ba a kokno salaikha, aswk jotoni saimano. Hingke tei kaisa kok. Permission le samthai nahar nahar bu ang saimaya, ang thai permission bo kwrwi, ang bono permission bo riya. Kaisa okra borokno cherai borok abo haikhe bunani ang permission bo rimaya, ani secretary hisabe ani jeta common sense ani bepar. Hoito ang mana se khainai gana tongnai hingkai ani daityo abo. Nwng secretary tongwi nwng se omo hai khe je khuk nangya sajak tongkha, je nini member bai. Nwng obono twi tam sanai je nokni bazar committee ni twiwi? Abo to kunu khainai kwrwi. Example kaisa tabuk ang sanai, kaisa master no satro jodi khuk sitra hin tongkha, abo bini bepar. Ang uro secretary tongna muchungya. Lukurok ano chongwi rikha, nwng area ni waisa twi di, ang tongkha 3 bosor, dui dui nai nai. Mo 1 bosor swkang no swkang phadi committee swkang rwjunai, te 3 bosor bui bo waisa rwjutho. Somaj ni ang simi rwjuna kok ya. Bazar ani simi ya. Bazar no twi mani development nango. A kok ang saka. Hwnkhe takhuk jodi swbai maya kho. Hwnkhe bo jodi khuk hamya saka bini bepar. Bo ano secretary man sonman riliya abo bini bepar. Abo ang kunu khaina kwrwi. Hwnkhe nokni bazaro je thwngmung chamung rokni bisingo bobo hai bobo hai nukjak je chwng khwnama to oro jani mwnarok bo swkango choli gharong khwnao. Tai nwng o jagao chuwak bo phalung khwnao tai thaisingo chwng mokol bai thwng nukha chini bwskango je tas thwngwi tongmani. Obo hai rokno nwng bazar secretary tamo naidi, tamo sanani norok se mokol bai thwng nukjak. Tabuk ang jodi thwngya saka ang tatal thanai. Ang niji mokol bazar secretary phano kintu bazar thangma kok. Abani joto lukurok saimano. Nugui tongo, khwnai tongo. Hingkhe yaphang kok ma sanai din puila bazar jokhon committee kwtal phuru chaplaikha bazar ni tir, chuwak, jani munda, bodok hinwi. Sabo khaikha. Ek mas rok tong khna. Hingkhe kisu borok ang soito gotona sana sinai. Kaisa bwrwi rok bai hinjak kha, chuwak khailai chini mairum se kwrwi. Hingkhe ang bazar secretary Debbarma bo. Ang hinjak kha soyung no mana khai phuru. Hingkhe bazar secretary bo kemni thapa bole ang mairum kunui rimaya. Ang nila baddo. Ani bo ang poribar himching khajak. Gophuru simi taisa phalmung se wngkha. Phalmung se kha. Ang hini tamo khainai. Aswk no ani kok. Hambai. Nwng bazar committee no haite tang yapri sejakma? Yapri senai bolte mon twi onek alochona wngo. Kintu kasung ya. Hingkhe tabuk to chini Ramchandra Ghat o Coordination Club Society hinwi kaisa tongo. Hingkhe chwng abono uansugwi no chini oro tong kwchang club bo teisa khaka. Chini oro register wngya kho. Motamuti chwng kagoj rok joma rimaya kho. Hingkhe chwng abono jehetu chini somaj wngkhe ani no khoti, nini khoti wngnai. Go phalmungo tabuk bwskangni salo norok statement tamo nanai yapri? Statement nana wngkha, step nahanai bolte no chwng teisa committee achuk lainai. Jehetu mo to ani saichung bepar ya, somaj ni bepar, area ni bepar, area ni borok je phaising yapri seo ang bai wngo ma senai. Ang 3 bosor pore ang tini secretary tongo, ang khana kogwi thangmano. Ani saichung bai to Ramchandra Ghat ni kok cholna kok ya, sara Tiprasa kok cholna kok ya. Jotono yapri kwrwngma senai. Mo je ang mo je gotona ang tongmani chata sa sa ya lukurok bichar khaito. Ang tabuk boyoskor Soitoranjan Debbarma je bujakmani. Nini le bahai ma tong? Ang to belai kha dukho nangjak. Ang bono tongmano sao direct no, nwng ang bai se kok tokor bi tongo, nwng ano budi, ang bai walai di, nwng tai bura borok thangwi yak tisa. Ang to bono kok saka tongmano tabuk bono phan thang swngwi je nogo thangwi. Ang bono kok saka, nwng ang bai walai di, ang bai bulai di, ang bai salai di. Ekjon boyoskor borok thang bono thang buita. Bo to bela jike kaisa kok kaham saka tongma. Bo sao mo mwtai, hai phuru kaka ang ang sa eko hwnwi sao. A kok kaham kaisa ani bwkha kosom kha. Mane bo tamo uansugwi saka saimaliya, mo je mwtai. Tuphuru ang achaya kho. Ba kok sotile ano kok kaham thaisa saka. Asa khlaio. Hingke bo jodi agami dino kaham uansugwi yapri saka bini bagwi kaham. Bo jodi hamya yapri se tongkha hingka area bikhuk nai. Bini tongjang hamya wngnai. Ang nijini daran bwsa bini bupha kwrwi. Chwng bono maya nanglai tongo. Salsa nangya thanai. Bo na, bo Tiprasa bo ble, ang Tiprasa ble. Acha, miya a bulai phuru ki tomal chuwak rok da nwngjak? Abole chuwak no nwngjak no nwngjak ya, abole ang bahai khe sanai. Nwng bai je kok mal tong bahai rok da man? Bahai rok le ang maya, ang bai to aise hakchal. Doro na je 6 foot 7 bai kok salaio. Hingke ang se dharo ta thango. Hingke buphuru to koi tongo, bo chuwak da nwngjak nwngjak abole ang bahai khe sanai. Nwngjak bini tongmung chamung rok bobo hai, nok rogo, bazar rogo phaiya khe bobo hai. Bazar rogo tang thai sai phaikha, bazar tang thai phaijak ya. Nokni gotna. Nokni gotna bo bini bwsa bai bwtwi choli tong abole ang saimaya. Family matter. Don, don.